Tipra Motha songchajakmani simi hasteni lukurokni tei Tiprasarokni bagwi manthai sokthani bagwi khorang tisawi choba khlai phaimani tei tabuk paithago lukuchong raidani bisingtwi manthai manna hinkhe chongbario batawi kwplai wngna nangnai. Haini bagwino bwskangni chongbario kwbang vote manwi kwplai wngwi haphang khanani bagwi tabuk Tipra Motha pailai hulai khe kok pirwi tongo. Aboni bisingo 17 Golaghati Assembly o khopjak Jampuijala RD Block ADC Village ni Pramod Nagar VC Sukuram Para o 1 nong ward amchaio hor phano nogo nogo thangwi lukurokno chongbarini kok awai kha. 17 Golaghati ni batainai Manav Debbarma, bini logeo manjakha Hangkorni President Amrit Debbarma, Block President Pradesh Debbarma, Working President Sohodev Debbarma khobwi kubuni adongrok. Bubagra ayuk lokthung. Chini borom gwnang Manav Debbarmano kwbang vote bai pass khaidi. Pass khaidi, pass khaidi. Chini borom gwnang Manav Debbarmano kwbang vote bai pass khaidi. Pass khaidi, pass khaidi. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Motha khorok phaibai di. Tipra Motha vote. Kamio phaikha, bo bisi haikhe bo kamio tini nini o horni panda khlaijak tong. Abo wngkha 17 nong Golaghati Assembly, Padmanagar VC. Aboni 3 nong ward, Sukuram Para, chwng tini oro kaisa soba khaikha, bwsakni chongmano twiwi. Wngkha oro nai naimani o para phaiwi, o ward o phaimani joto nukhungni borok, ekta nukhungni borok kwrwi kwrwi, full nukhungni borok oro phai manjakha. Hwnkhe abono saimano oro 100% Tipra Mothani supporter, joto voters, bebak Tipra Mothano vote nai ready. Tipra Mothano vote rwo means abo bubagrano logi rwnani. Bubagrani thansano jotono hamjagwi phaio abo. Bubagrani thansa, bubagrani je kabui je bo dukho nangwi chini borokni bagwi je tongmani, abono borok teibo kha nangjagwi phaikha. Chini bagwi bubagra choba khai tongo, sori hamya twtwi, sak hamya twtwi hinkhe chwng tak nogo achuk tongnai. Chwng bubagrano ekta kamani tai kabaliya, chwng ekta mwkhang chwng rwnai, mwktwi khekari liya, bono mwnwi mung rwnai, bono tongthokmung rwnai. Aboni bagwino chwng 16 tarik bubagrano no vote rwnai hinwi chwng jotono phailio hinwi borok saka. Tini o sao je oro tai onyo party kwrwi kha. Kha khaio, omai kheno protek amchaio chini, omai kheno chini 100% supporter wngbaikha. Tini tai ek duita elaka tongkho, masa mangnwi o thansa o phaiyakho. Tini nokno sana muchungo, joto jagano thansa wngwi phaibaimani jora norok je masa musu tongmani, norok phaiwi bubagrano logi rwui, chini je bubagra je sai tongmani choba, chini dophani bagwi bono logi rwdi, thansa o phaidi. Bubagrani je party, ano chini party no kwblai khaiwi Maharaj no mwkhang chwng rwdi hinwi saui tini jotono no komong narwgwi tini sana muchungo phaibai sidi thansa o. Mothani o VC ni wngwi bahai ba o jagani jeta block ni president wngwi tamo sana muchung? Joto media rokno hambai. Tini chini 17 Golaghati klaijak Padmanagar VC ni 1 number ward o chwng tini phai sokphaikha chini borom gwnang candidate no twinai. O VC ni o ward ni borok rok tini joto nukhungni bebak no phai sokphaijak. Chwng asa khaio chini 17 Golaghati o chwng kaham kwbang vote bai no chwng chini borom gwnang candidate no chwng pass khai honai. Tai chini bubagrani muktwi no je chini dophani bagwi bo kha kha nangwi kapmani no chwng bini muktwi hunani bagwi chini 17 Golaghati ni joto kha nangwi bachajak. Tai BJP CPM no chwng chini 17 assembly o vote manglak ni ang kha khaio. Poti VC ni poti ward o hamani chwng obo hai kheno toksak chwng hou hou chini borok chwla wngthung bwrwi wngthung chwng obo hai kheno program khai tongo. Tai je baki jaga hapkha hwnkhe chwng taibo srai srai khe chwng saklai rwnai. Hambai sir.